poznati leptine. Deca moraju mnogo toga praštati odrasli. Uobraženi ljudi uvek čuju samo pohvalu. Čovek samo srcem dobro vidi. Suština se očima ne da sagleda. Ako dozvoliš da te pripitome, može se dogoditi da započeš. Samo deca znaju šta traže. Ono što krasi pustinu, to je što se u njoj skriva nešto staro. Da, bilo bi da je u pitanju kuća, zvijezde ili pustinja. Čini njihovu lepotu nevidljivu. To je kao sa svijetom. Ako voliš jedan svijet koji se nalazi na toj planeti, prijatno je noću gledati. Svim zvijezdama svetiti. Kad budeš gledao u nebo noć, pošto ću stanovati na jednoj od njih, to će za tebe biti kao da se sve zvijezde smeju. Ti ćeš imati zvijezde koje znaju da se smeju. Otvorit ćeš ponekad prozor, onako i zadovoljstvo. Tvoji prijatelji će biti iznenađeni kad te vide da se smeju, gledaju u nebo. A ti ćeš im tada reći da zvijezde me uvek zasmejavaju, a oni će pomisliti da si podvalio se. To će biti kao da sam ti dao umjesto zvijezda šaku praporaca koji umeju da se smeju. Čoveku nikad nije po volji. Ovo je izvor svih nesporazuma. Mnogo je teže suditi sebi samome nego drugima. Ako sebi dobro uspeš suditi, znači da si pravi mudrac. Oči su slepe, treba